Bon, m'a haya un invitacion di Giselle Coffie. El a tuma contacto cu mi via Facebook. El a menciona di actividad cu nan tin awe na Ricardo's Tehuis pa nos grandinan den cuadro di e actividadnan di Miss Teenage. Tur nan a bis'é mesora mi ta bini, pa mi ta un placer ta akinan presente, pa mi a haya oportunidad di papia cu e zusternan, cu e broedernan y ora akinan mi ta ser a conoce cu e habitantenan di Ricardo's Tehuis. Sí, pa mi tope importante mantené kontakto ku pueblo. Dus ora mi a un invitashon asina, semper mi ta aksept'é, pasobra ora bo papia ku e hende bo ta sa ki ta doló. Pasobra si bo ta sinta na Forti hopi bia bo no sa kiko ta biba si e komunidat. Ma ora ku bo bishitá un kas di ansiano, bo papia ku e habitantenan, bo papia ku e zusternan, e tur e kosnan ku bo ta tende, ku bo ta lesa for di tur e rapòrtnan i tur e stuknan ku bo ta haña, ta bai biba i bo ta bai sinti e doló. I pa ami ta hopi importante mantené kontakto ku e pueblo pasobra ta pa e pueblo nos ta traha. Bon, e skema pa tur dia eigenlijk mi tin por lo menos sinku pa shete reunion kaminda ku mi ta risibí diferente organisashonnan atendé temanan di importansia, diferente doshé ku mi tin ku atendé. Ta un di e doshénan kual nos tin ku atendé e siman akinan ta loke ta e mi ta yama e San Antonio. Pa e ambtenarennan i gelijkgestelden. Dus Gabinete Pisas mester kaba di atendé e asuntu aki. Mi tin mas, mi tin ku atendé tambe Selikor ta un tema ku mi tin kaba di atendé. Mi tin ku atendé Belastingdienst, e reorganisashon di Belastingdienst, Douane. Dus ta temanan ku mi ta bisa pa e próksimo lunanan nos ta keda bezig kuné. Poko a poko bo ta logra éksito. Pero ku no ta kosnan ku den un dia pa otro bo ta terminá e doshé ei. Pero kada be, kada stap ku bo dal ta un éksito chikitu i pa mi ta importante pa e nan mira ku nos ta traha duru pa pasa Kòrsou pa e bai dilanti.